sang uh ahih manin, tua tungtawnah a ngah uh thupha, minphatna, zaneihna, minneihna, thuneihna a kipat tampite kigawm toto, kigawm toto a, hih laibu sungah tampi tak a om dingte bang ngaklah zawzen ang ciang, tua pen Pasian thupha hi. Halleluiah. Hi in ah, leitung mipilte ciaptehna nangawn khengto in ah a kumte uh leitung a zatna hun ah Pasian thupha a piate i muhsa hi. Ciang a mit hahdan ka ciang a lungsim ding pen khat man tei mawk ing e. Tua bang dan mite in laibu i bawl zawh loh hang, nang le kei zong mite in laibu bawl mah bang hong sim in hong thei hi in ah, tua hong theihna a masa mi a te a di, mi a ding in ah etteh pha, lim pha i suah ding pen Pasian hong deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh ama a hi ve. Bang hang hiam cih leh ama neihsa hi ve. Bang hang hiam cih leh ama lim le mel tawh kibawl a hong tankhia Pasian, hong nei Pasian tua bang dan hong lamen ahih tak ciang a, inntekte nupa bangin ah thupha tampi tak i mu khia thei dingin ah, i bawl zo kei phial ta zong, i nuntakna ciat ah, i gamtatna ciat ah, ei ciat ah, ei dinmun ciat ah, tua hong it Topa Pasian, hong gum kik Topa Pasian tawh kiniampianna tawh i nuntaknate kalsuansak peuhmah leh mi a te din sim nom mahmah, sim phat mahmah, a sim huai mahmah, a etteh huai mahmah tanu tapate a suak dingin Pasian thupha hong pia ding hi. Halleluiah. Tua pen eima tungah mu hi. Ei nuntakna pen Pasian neihsa hi mah, Pasian minthanna, Pasian min a kiphat theih nading, a hih theih ding pen Pasian hong lamen mahmah hi ci-in tua pen a kihanthawn nuam hi. Tua man i nuntakna sungah i at laimalte in ah mite a hamphat nading laimalte ahi kha hiam? I nuntakna mite hamphatna a ngah theih nading, lungdamna kipahna a ngah theih nading nuntak kalsuanna ahi hiam ci. Tuni-in ei le ei man a at i hihnate kiphawk in ah kipuahpha ding thupi mahmah ding hi. Inntekpa i tangthu i sungah zong sim nai lo i thei kha mah ta, tampi tak Pasian thupha piang a ding hi. Tuni-in ahi pen Pasian tung ap ding hi hang. I vekpi in ap ding hi hang. Dena ci mah bangin ah hih laibu bawl i cih tak ciangin ah Lai Siangtho i simna ah kimangngilh thei pahpah i teh, i mangngilh loh dingin laibu in bawl ciam cih mah bangin tun Pasian piak thupha a pianthak khit uh a kipan a nupa khawng un cidamin tuni ciang nuntakna uh thupha a kipan thupha tampi tak Tapa Jesu Khrist tungtawn a a ngah uh hamphatna tampi tak a kiatte pen tua ciang bek hi lo in hih laibu a i bawl tak ciangin ah a simkhate in ah, aw, siapipa etteh huai e, siapinu etteh huai e, ei zong hih bang dan ah i gamtat ding hi maw kei leitung a cih theih nading uh a deih hi ve. Halleluiah. Tua lo peuhmah in a kipan lo ding hi. Inntek thupha a sim mi khempeuh a dingin nuntak pha, Pasian hong lamet banga a tate in ah nuntak pha, nuntak hoih, nuntak nuam i ngah theih nadingin hih pen Topa tung nakpi takin ah ap hi hang. Tua pen i laibu bawlna a thupina hi in ah Pasian hong deihsakna hong tua mah hi lel ding hi. Halleluiah. Lai Siangtho pen tua dingin ah Pasian amah mah in amah biography a dingin ah nang le kei a dingin cidamna hong hi a, nang le kei a dingin ah hauhna hong hi a, nang le kei a dingin khamuanna hi a, nang le kei a dingin tawntung nuntakna a dingin ah hih Pasian in ah hong atsak, hong patsak hih Lai Siangtho tungtawn i upna muanna tawh i kalsuan mah bang ei mimal ciat tuni in ah a thupi diak ah i ngaihsut ding inntekpa Pasian in Tapa tungtawn a piak thupha tampi tak a ki-at a, hih tungtawn in ama hanciamna, ama cihsakna tungtawn in a simkha mi khempeuh in ah hamphatna, metna, masa nuntak tawntungna tawh kibawl thu, thupha tampi tak i ngahna suak thei nakpi takin ah ap nuam i man i vekpi in ah dingto in ah, hih pen a masa pen pen ap pan i vekpi in ah dingto ni. Siapipa laibu mata i vekpi in ah a simkha mi khempeuh te in ah thei ciang pen tawh lo a nuntakpih ding a etteh theih nading un ah Topa tawh vekpi in ah khat vei ap na ni. ngiang ei. Kote nuntak nading a Lai Siangtho. A zi pen kum 60, kum 7 mah. Amah leitung Topa nong sepna, a Pasian thupha na piakna, nangmah hoihnate Topa, nangmah thupha, Topa Pasian, mite piakna, Halleluiah, kong bek kong biak kong ta, Topa Pasian. Nangman leitung mi khempeuh nuntak tawnna ding lai khat nong khak a, laibu hoih mahmah khat hong pia in ah, Lai Siangtho bu ka cih bu 66. Pa Pasian, nangmah thu le late, nong itnate, nong tatkhiatnate, na hoihna na phatnate Topa lai hong khak in, tuni ciang dong tawntung nuntakna dongah ka nuntakpih ding un Topa lai in kiciamteh in laibu ka neih man un tua lungdamna kong ko hi. Tua mah tawh kimei zong in ah, mimal ciat nangmah thu um mite hong thupha hong pia in ah, tuni inntek vangkua sungah inntekpa siapipa in ah Topa kum 75 bang hih leitungah Topa Pasian thupha tampi tak pia in, min neihna za neihnate pia in, Pa Pasian cidamnate pia in, amah bek hi lo, Pa Pasian a lawmnu U Lian No zong kum 67 bang Topa hong nuntakpih in ah, Topa a kigawm uh hun sungah kipan a sim toto, a sim toto thupha tampi tak Pa Pasian a ki-ahna hih laibu na khut siangtho sungah kong ap uh hi. Amen. A sim mite khempeuh in tangthu zak nop ciang bek hi kei hen la, amau nuntakna a cin theih ding uh, a etteh theih ding un, aw, mi tampi tak a ding khantohna piang thei ding thupha nong suaksak ding na khut siangtho sungah kong ap uh hi. Amen. Thupha hong piaksak ngiat ta hi. Amen. Ute naute, tua bek hi lo ding a hong pulak amah bangin ah, amau nu le pa thupha piakna sungah Pasian in ah thupha pia in ah, aw, pasal thum le numei nga a piakte khempeuh Topa kiangah ap in ah, a tu a tate dong uh ah, a omna ciatciat uh ah Topa thupha hong piakna ding i vekpi in ah thupha thungetna khat nei lai ding hi. Halleluiah, halleluiah. Kum khat na suahna tawh in ah Topa tapa sung Topa tanu ngate Topa Pasian. Topa Pasian mawh Topa Jesu min tawh lungdamna kong na khut siangtho sungah kong ap uh hi, Pa Pasian aw. Amen. I biakpi in tuk kik le le, tung me. Damna pen bel, amah khin suak mate, Topa kiangah i apsak, i deihsakna amah bangin ah, tangthu zak nop ciang bek hi peuhmah lo a, hamsapi tak Pasian huhna tawh a kibawlkhia hi mah bangin ah, mi tampi tak, i tate, i tute tampi tak etteh pha le mailam ah nuntakna kalsuanpihna khantohna suak thei ding nakpi takin ah Topa i apsa hi. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Amen. Lungdam ko nadingah kum 75 dong Topa na kepna Nu Lian kum 67 tawh zong tu mah na man khin ang e mate, Topa tung lungdam ang e. Thungen lai dingah, sponsor hong pia hi mate. Nunpi e. Nunpi mate. Nunpi te innkuan. Tua khit tak ciangin ah Malaysia mah hi tate, USA om ahi mate, tate, tu le tate. Tua khit tak ciangin ah inntek a, ya, siapipa i zalaih ding ci pat diak ni mate. Siapipa Muna Tawan, Innkuan tavuan a la ding a, Lawaka a sem ahi Sia Mungpi mate. Sia Mungpi. A za khan nang cidam a hong tun theih nang mate. Tulaitak pen na mawng tawm mate. Tua. Tuate tanu tapate omna ciat ah Topa nupa hong pia ding ci-in ah tua thungetna nunung penpen ah nei nuam ing ah. Tua teng pen ei teng khempeuh i lungsim sungah ngen in ah, a gingkian siapa Sia Tung in ah hih hia nambat thumna teng mate hong neihsak ding Topa min tawh siang lai ni leh. Tuni ka hun ka vaite uh nangmah hong ompih a, hih ciang gualzawhna hong pia Topa in minthanna ngah masa ta in. Topa Pasian, tu-in ah khat le khat kideihsakna ka nget, kong nget kong thumnate, lungdam koknate ahi zongin, laibu apnate zong Topa nangmah kiang hong tung a, nangmah lungkimna, nangmah hong ban thungetnate, apnate suak kei man lungdam kong ko uh hi. Topa Pasian, hih leitung ahih manin ka kitangsap uh zong om a, Topa ka kisap khempeuh uh zong Topa nangmah kiang kicing a om ahih mah bang khatvei thungetna Topa na tate kam le mukte nong na ngai ta in. Topa aw, hih laibu a pian theih nadingin ah Pu i laibu a tangthu a kilhna a sung a pai a kitangsam khempeuh hong sik ahi Nunpi le a innkuan a nu a pate kuamah khempeuh tungah thupha om hen la, ama hanciamna le a bei a supna a baina khempeuh Topa ama masuan ah thupha in din kik ta in. Mailam ah Topa a pu a zahtakna thu, a pu tungah, a pute a pite tungah thupha bawl mah bangin, mailam ah zong ama suan le khak tate tute in ama tungah zahtakna le deihsakna le thupha bawl kikna amah a ngah theih nadingin amah mah zong thupha hong piaksak in. A nasep lian uh tel keng thei kei zong Topa, a masuan a sep a bawlna khempeuh nangmah nong ompih inla, thatang kisapna thatang, pilna ngaihsut siamnate a ngaihsut siam a kisapna bangbangin Topa nangmah mah in na makaih inla, niamkiat loin Topa kisang la phen la, nungkin loin mainawt tate na hisak ta in. Amau innkuan sungah bek tham loin hih teeka om siapi pate, suan le khakte khempeuh zong leitung thu vantung thu ah nangmah thuman thutak a kalsuan a, a pu a pite i, a nu a pate i khekhap mah zui a thuman thutak a kalsuan mite i zahtak, mite thupi sim tate a suah theih nadingin nangmah mah in khatvei thupha hong piaksak ta in. US a om naute zong phawk ung Topa Pasian, a om omna nangmah in thupha pia inla, tulaitak hoh Topa Malaysia nawngkai buaina om thei cin zong za zel ung. Ahi zong Topa nangmah khut nuai-ah, nangmah kep, nangmah cinna nuai-ah nangmah na khalim a na sung den inla, henna matnate uh tawh kipil henla, thusia lasiate tawh kipil henla, bawlsiatna, simmawhna, sila bawlnate panin Topa nangmah na dal bek tham loin, amau ngimna le amau tupna ahi gam thumna US ko lamah ahi zong Topa nangmah a tun nading lampi na honsak ta in. Phawk ung Topa, amah dan tuak a pai hi peuhmah lo a, nangmah thupha ahi a, Topa zakhanna tawh a pai hi. Topa Pasian, kum khat a cin ciangin ah, pi ne mah ko gamah hong ciah kik thei ding hi cih kumpi thukhun, amau i thanah thukhun a om mah bangin, Topa Pasian, a hun a cin ciangin ah kim le pam a nawngkai buaina om lo, hazatna ennate om lo, bawlsiatna maikhangna om loin ah, Topa ka gam ka lei mah uh hong tun nading, Topa na khut ah om ei, na hih thei ei, Tedim teng mah zong hong tun kik nading Topa thupha hong piaksak ta in. Topa Pasian, a zi a tate ahi zongin nu le pate a omna ciat ah lungdam lungnuam simnuam takin om in, khatvei ni ciangin ah komau mahmah bek tawh bek tham loin innkuan bangkua tawh lungdam simnuam takah ka kimuh kik nading uh hun pha Topa nong ngahsak ding zong thu kong ngen uh hi. Topa Pasian, inntek siapite, nupa tung pana na piak tu le ta tampite Topa nangman thupha pia in. Tu 15 bang ahi zongin, tanu thum tapa ngate ahi zongin, a om omna ciat ah Topa nangman kem a, cidamsak a, mavangsak a, daupaisak a, Topa lungleng khuangaihna om het loin lungdam lungnuam simnuam a, mite i thupha ahi, mite a huh zo, a kem zo, a makaih zo tate a suah theih nading a om omna ciat ah thupha hong piaksak ta in. Ni a hun le vaite hih ciang nong gualzawhpihnate hangin lungdam ko in, tuni hun le vaina khempeuh lungdamna takpite ka ngah ka sanna uh banah kong nget kong thumnate zong a gah mu a, khatvei ni ciangin ah lungdam to semsem dingin ah thupha nong piak ding uh in Topa Jesu min thu ngen ung, Topa Pasian aw. Amen. Inntekte hong lut ding, nitak a kuang a ding hiah Sia Mung in a hehpih hong phatsak a ding a Topa min in ciam ni lam a. A vanglian kong biak uh Topa Pasian, i inntek panin ah a Pa Pasian hong piakkhiat uh nek theih dawn theihte nangma min tawh a ngah sang ka hih bangmah un nangmah in a zah tampi in ah hong dipsak kik ta in. A zang ding na tate khat sim i nuntakna zong Topa nangma hangah ka ngah uh ahihnate zong nangma tungah lungdam kong ko kik uh hi. Hih sepna le bawlnate khempeuh, hih nek le dawnte, a thung a kiamte, a piakhiate, hih bang nekna a pian theih nadinga Pa Pasian, Cinte Innkuan i vaihawmna sepnate tungah zong nu le pa zahtakte adinga hamphatna, daupaina, cihtheihna, khansauna na piak thuphate zong amau innkuan tawh hong kicingsak ta in. Keute tungah Jesu min tawh thupha om ta hen. Topa Jesu min ka zang hi, Topa Pasian. Amen. Ka maingalna ka masuan ni khutzung bangmah nei keng. Leitung pilna le siamnate kicinna nei keng. Mite bangin hauhna letna, hoihna le minthanna, suan le muan ding ka nei lo hang, ka nuntakna kong pia hi Topa. Ka hoihzeina ka lel thute Topa sathau na law. Khuaizu bangin khumsak inla, an bangin sak aw. Mite in hong upzaw ding, lamdang hong sangzaw na. Nong ompihna, nong tonpihna, Kum 70 le kum 5 pen hi ci tiuteu lai. 75 peuhmah maw.